Gergaji biasa bikin lelah, coba yang 3 kali lebih tajam ini. Kenalin, ini adalah Haston gergaji runcing 14 inci yang dirancang untuk memotong dahan cepat dan presisi tentunya. Lihat kan, cuman butuh beberapa tarikan aja. Pegangannya ergonomis, nyaman banget di tangan. Mata pisaunya kuat dan tajam, awet banget buat jangka panjang, cocok buat tukang, penghobi taman, bahkan ibu rumah tangga. Suka konten alat pertukangan dan tips DIY seperti ini? Subscribe sekarang juga dan jadi yang pertama nonton video terbaru. Semoga bermanfaat.